Nùgoro, Oniferi, Monastir, Cardedu, Solèminis, Goni e Luras, in custos sete comunes de Sardigna s'at a botare dumìnica oto, dae sas sete de manzanu a sas ùndichi de sero e lunis nobe de làmpadas dae sas sete de manzanu a sas tres de borta 'e die. De custos petzi Nùgoro at prus de bìndichimiza abitantes. Sos bator candidados de sa tzitade barbaricina sun Lisetta Bidoni, Progetto per Nuoro, Giuseppe Luigi Cucca pro s'Alleàntzia Cìvica Solo Nuoro, Emiliano Fenu pro sa coalitzione de centrusinistra, Domenico Mele pro Democratzia Sovrana Popolare. Si botat fintzas in Oniferi a pustis de sa morte de repente de su sìndicu Davide Muledda in trìbulas de s'annu passadu e b'at una lista ebbia Progetto per Oniferi ghiada dae Antonio Piras. Unu candidadu ebbia fintzas pro Goni, Elia Marcello Demuro chin sa lista Forza del Popolo. In Monastir in cursa pro sìndicu tres candidados, Alessio Marotto chin sa lista cìvica Monastir e Adesso, Raimondo Sanna chin sa cìvica Monastir Bene Comune, Paola Ugas chin sa cìvica Impegno Comune. In Solèminis sos candidados a sìndicu sun Alessandro Agus chin Uniamo Solèminis e Claudio Suergiu chin sa lista cìvica Lavoriamo Insieme. In Cardedu sunt duas sas listas cìvicas a cùrrere, Forza del Popolo chin sa candidada Maddalena Corrias e Marcello Vacca pro Rinnovando Cardedu. Si botat in Luras puru, pro una cursa a duos intre sa lista Luras due punto zero de Giuseppina Tamponi e Luras Innova chin chi candidat Leonardo Luzzoni. Nùgoro chin bìndichimiza abitantes est s'ùnicu comune ube si unu candidadu no arribat a su chimbanta pro chentu prus unu De sas preferèntzias s'at a fàghere su ballotàgiu, domìnica bintiduos e lunis bintitres de làmpadas, e ube si podet fàghere su votu iscropadu, est a nàrrere chi si podet botare unu de sos bator candidados a sìndicu e su sìmbulu de una lista cullegada a un'àteru candidadu a sìndicu. In prus si podet iscrìvere su nùmene de unu o duos candidados de sa lista sinzada, chi depen èssere però de sessu diferente. Pro sos àteros ses comunes si podet pònnere una preferèntzia ebbia, non si podet dare su votu iscropadu, pro èssere eletos si depet otènnere unu votu in prus rispetu a sos àteros candidados, in casu de unu candidadu ùnicu su votu est vàlidu si s'arribat a su baranta pro chentu de sos eletores chi ant votadu. Dumìnica oto de làmpadas dae sas sete de manzanu a sas ùndichi de sero e lunis nobe dae sas sete de manzanu a sas tres de borta 'e die sègios apertos in totu sa Sardigna puru pro su referendum. Si depet botare pro chimbe dimandas, bator in matèria de traballu, una supra sa citadinàntzia. Su referendum est abrogativu, est a nàrrere chi, votande, sos tzitadinos podent detzìdere si che cantzellare o nono unas cantas normativas in vigèntzia de s'ordinamentu giurìdicu nostru. E pro èssere vàlidu si depet arribare a su chimbanta pro chentu prus unu de sos chi ant diritu a su votu. Pro partecipare bisonzat de andare a sos sègios chin s'ischeda eletorale e unu documentu de identidade. Pro sas pessones infermas, chi non podent essire dae domo, si podet votare a domicìliu pedinde a su comune de apartenèntzia. Pro sos italianos residentes in s'èstero sas operatziones de votu sunt cumintzadas dae una paja 'e dies. Pro cada dimanda an a dare un'ischeda de colore diversu, Ischeda birde ue si podet votare pro che cantzellare o nono sa norma de su Jobs Act supra sos licentziamentos illezìtimos de sos traballadores de sas aziendas chin prus de bìndichi dipendentes assuntos a pustis de su duamiza e bìndichi. In casu de licentziamentu illezìtimu, como s'azienda no est obrigada a reintegrare s'ex dipendente ma li depet dare un'indennizu pari a ses o trintases mensilidades. S'ischeda in colore de arantzu pertocat semper sos licentziamentos chentza resone zusta, ma in sas aziendas chin prus pagu de sèichi dipendentes. Oje sa norma previdit chi sos traballadores licentziados apan un'indennizu màssimu de ses mensilidades. S'obietivu est de che cantzellare custu tantu e fagher detzìdere a su zuze su tantu de su risarcimentu. Sa tertza dimanda pedit de botare pro mantènnere o nono sa norma chi oje no imponet s'òbrigu pro sos meres de pònnere una causale in sos cuntratos a tèrmine chi durant fintzas a dòighi meses. Su sa 'e bator dimandas in matèria de securesa in su traballu, ischeda ruja, pertocat s'abrogatzione o nono de sa norma chi oje non previdit sa responsabilidade de su committente, de s'apaltadore o subapaltadore in casu de infortùniu de su traballadore de s'impresa. Infines sa 'e chimbe de dimandas, ischeda groga, pedit a sos eletores si sunt de acordu o nono a che cantzellare sa norma chi previdit pro pessones istranzas chi arribant dae paisos extraeuropeos sa presèntzia regulare in su territòriu italianu a su mancu pro dech'annos pro poder pedire sa citadinàntzia italiana. Botande eja, sos annos diventant chimbe. A pustis de trint'annos dae sa morte de Manuela Murgia, chin sas indàgines torra apertas dae tres meses, est torra suta indàgine s'ex amorau Enrico Astero. Chenapura colada an iscritu su nùmene suo in su registru de sos indagados, una nova chi pro s'abocadu suo Marco Fausto Piras est arribbada a s'ispessada. Astero oje at chimbantabator annos e nat chi non b'intrat nudda chin sa morte de Manuela, che a trint'annos fachet cando l'aian porrogadu, ca si fin lassados dae meda. Astero aiat dadu un'àlibi pro su bator de frevàriu de su millenovichentosnovantaghimbe, sa die innantis de acatare sa pitzinna de seich'annos morta, e sos inquirentes aian archiviadu sa positzione sua. S'abocadu Piras nat chi eris an respintu sa richiesta de poder àere sos atos de sos duos procedimentos zai archiviados chin sos resurtados de sa prima notomia a su materiale secuestradu in su gorropu de Tuvixeddu. Totu documentos chi como sun suta segretu istrutòriu, ca fachene parte de su fascìculu nobu pro omicìdiu volontàriu agravadu, atos chi però, sutalìniat Piras, sas partes ofesas connoschene. Como s'abocadu de s'ùnicu indagadu at a detzìdere ite fàchere. Sa chida colada at formuladu sa riserva pro pedire s'incidente probatòriu in vista de sos esames tècnicos a sa beste de sa pitzinna. Su PM Guido Pani at dispostu su rinviu de sos esames in printzìpiu prevìdios in Roma pro su bator de làmpadas. S'incidente probatòriu si diat deper fàchere a metade mese, in dae innantis de su zuze pro sas indàgines preliminares de Casteddu. Sas anàlisi las at a fàchere unu peritu tertzu nominadu dae su tribunale, presentes sos consulentes de parte. A pustis de trint'annos dae sa morte de Manuela Murgia, chin sas indàgines torra apertas dae tres meses, est torra suta indàgine s'ex amoradu Enrico Astero. Chenapura colada an iscritu su nùmene suo in su registru de sos indagados, una nova chi pro s'abocadu suo Marco Fausto Piras est arribbada a s'ispessada. Astero oje at chimbantabator annos e nat chi non b'intrat nudda chin sa morte de Manuela, che a trint'annos fachet cando l'aian porrogadu, ca si fin lassados dae meda. Astero aiat dadu un'àlibi pro su bator de frevàriu de su millenovichentosnovantaghimbe, sa die innantis de acatare sa pitzinna de seich'annos morta, e sos inquirentes aian archiviadu sa positzione sua. S'abocadu Piras nat chi eris an respintu sa richiesta de poder àere sos atos de sos duos procedimentos zai archiviados chin sos resurtados de sa prima notomia a su materiale secuestradu in su gorropu de Tuvixeddu. Totu documentos chi como sun suta segretu istrutòriu, ca fachene parte de su fascìculu nobu pro omicìdiu volontàriu agravadu, atos chi però, sutalìniat Piras, sas partes ofesas connoschene. Como s'abocadu de s'ùnicu indagadu at a detzìdere ite fàchere. Sa chida colada at formuladu sa riserva pro pedire s'incidente probatòriu in vista de sos esames tècnicos a sa beste de sa pitzinna. Su PM Guido Pani at dispostu su rinviu de sos esames in printzìpiu prevìdios in Roma pro su bator de làmpadas. S'incidente probatòriu si diat deper fàchere a metade mese, in dae innantis de su zuze pro sas indàgines preliminares de Casteddu. Sas anàlisi las at a fàchere unu peritu tertzu nominadu dae su tribunale, presentes sos consulentes de parte. In una fase istòrica chi biet sa situatzione de su sistema pensionìsticu a s'esame de su guvernu, a Sardigna est arribbadu fintzas su presidente natzionale de s'Inps pro dare su via lìbera a su programma pro annovare su sistema de previdèntzia sociale. S'apuntamentu est in Casteddu, in sa sede de Confcommercio chin Gabriele Fava pro sa campagna de promotzione de su Progetto Giovani. Si cheret a un'ala informare sos zòvanos supra sos mecanismos de su sistema pensionìsticu e sas oportunidades ligadas a una contributzione regulare, a s'àtera si cheret acurtziare s'Inps a sos tzitadinos pro mèdiu de istrumentos de comunicatzione prus diretos, innovativos e fàtziles. Su benidore pensionìsticu est ligadu a sos zòvanos, netzessàrios pro sa sustenibilidade de su sistema. Innovare sa comunicatzione pro s'Inps cheret nàrrere a si pònnere a servìtziu de una generatzione noba pronta a fravicare su benidore suo.